Sa sinita natin, oh. Ay mga tropa natin, Happy Fiesta! Welcome! Happy Fiesta! Ay, napakarami natin yan daw. Oh, kasi idol. Alright! Happy Fiesta! Fiesta! Happy Fiesta! Fiesta! Happy Fiesta! Fiesta! Happy Fiesta! Sana'y malasing mo kami! Alright! 10,000! 20 mil na yan! Happy Fiesta! Happy Fiesta! Yeah! Go! Happy Fiesta! Happy Alright! Happy! Kasi shoutout ulit ako sa ating mga tropax ng mga taga Malabon. Ayan, shoutout. Sa mga subscriber natin. Salamat. Okay. Napili mo. Ay! Ngongo na ngongo. Patay tayo dyan. Oh! Happy! Happy Fiesta! Fiesta! Happy Fiesta! Meron si Kuya Manny Kahukom. Kung yung mga ducting ng mga Aircon! aircon. Available Pag meron kayong gustong pagawa, Yan. tawagan nyo lang kami. Madaling tawagin. Mahirap hanapin. Okay, very good.